Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Akila. Hari ini Akila akan main slime. Ini slime Akila baru ya. Ini ada yang ini, tutupnya beda. Jadi sekarang kita akan main langsung ya guys. Jadi begini nih, kalian lihat ya. Kita buka dulu tutupnya guys. Cantik emoji begini. Tunggu, ada lagi ya, ini harga ya guys, coba dilihat jelas nggak guys. Nah tuh kan, tuh nggak ada lagi, cuman emoji ini deh. Terus yang ini cuman ada tutupnya ya, yang ada gambarnya. Yang ini nggak ada, cuman harga aja. Ini harganya jelas nggak sih? Oke, langsung aja kita buka, soalnya ini nggak ada gambar apa-apa ya guys. Kita buka yang emoji dulu. Kita buka yang emoji ya guys. Kalau kalian nggak nampak, nggak nampak guys. Nah, kalian bisa Kila kan, kita mainnya di dalam botol aja ya. Kita buka yang emoji. Wangi lemon guys, kalian bisa cium nggak? Beli aja di toko terdekat. Akhirnya belinya di Gope toko Kamet. Gope itu dekat nama tokonya gitu ya. Yuk langsung aja kita buka. Kita ke bawah aja ya guys mainnya, biar kalian bisa lihat kami. Oke, kita main. Kalian remes lah. Warna kuningnya begini ya guys. Sekarang kita masukin ke wadahnya lagi ya. Itu Papa lagi bicara ya guys. Kalian beli aja di toko terdekat, atau kalau nggak ada cari-cari tokonya ya. Nggak bisa.
padahal baru dikit. Kalau gitu kita masukin langsung aja. Bunyi dia guys. Nah kan kentut gitu. Sekarang yang ini wangi mawar, yang ini tadi wangi lemon gitu. Slime air. Kita masukin ke wadahnya. Ini kalau mau masukin ke wadahnya gini dulu ya. Nih, kayak cacing gitu digini sampai panjang-panjang. Bunyi deh slime-nya. Sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Jangan lupa loncengnya juga ya. Dadah.